Mayong aga landa sinyo no. Kag shout out ang dagali kay Joanne Bautista sa Santa Barbara, Iloilo no. Kag shout out ang dagali kay Mia Ergila sang Molo no. Kag shout out man kay Edward Dingkong Iscalarga kag Richard Iscalarga no. Shout out na sa inyo mga iyad to kag mga iyada no. Kaga shout out magiging dayon sa dole no, nga mga dole workers da sa Katalingban Molo nga kung aga pang limpyo gid ya pakapugid para malimpyuhan ang aton nga mga kanal da no kapanilhig para maglimpyo aton nga mga ubsaran nga aton nga mga ramo-ramo sila nang kapanilhig subong no kay man may arakis mga tupad balay ta nga mga tamad ng magilisig nila da no. Shout out na sa inyo mga yadog yada no ano maginaobran subong padayuna lang da no kaga keep up the good work no halong always Maninoy loves you all Mama chup chup. Hello mayong aga no upot ko sa bong subo. Oy oy oy. Alo, uy, liman. Balik. Ang bulak-bulak. Hello mayong aga no upot ko subong sa kilid ko no si Mariano Mariaw Sawa Charing. Ang ako niya mega nga model mo, do model sa San Joaquin, diri si Lilo, ari kami di subong sa may San Joaquin no. Aga upod ko galay sa piyak ko pagid niya bahin sa Black Corner, ang traidor sa Japan no. Siya ni nagimo sang ugis.com no. Kaga yun di mataguo mo ulan meg. Kaga magutugot yung subong mga kamaninoy no. Hoy! Oras na nga i-chat mo ko para mapalipay taka. Ring, call me, ring, ring. Kung gusto mong magdala pa ako ng movie. Ring, call me, ring. Oras na mo, gas pinggan siguro. Oras na para magugas ang pinggan. So weird. Balda niyo maanong gugutugot. Oy, tulog na! Hindi na magpulaw ka mag-chat-chat da. Amo jagli si balak. Hoy, chat mo ko. Hoy na problema. Hoy! Oras na! Oras na sa magtigaan, mamiod si mo laba ka mang laba ka da. Hindi nga pamantay nyo, bra. Mga Hoy! Oras na mga chismosa mag-inom sa tubig! Ay hindi ka mo kaya mag-inom sa tubig! Basi mapas mo sungad nyo! Hoy! Oras na! Para mag-ipos kag hindi mo pag-chismis ang bata sang iban nga tawo! Basi wala ka balo, bata mo basi ka pa itot man mismo! Hoy! Oras na! Oras na magbag-o kaya labtira, bantayira, magpalapad sa papel mo sa iban nga tao para mapagwa lang imo isigapariyo. Nga sala sila kag ikawin tsakto. Ay karong! Hoy! Oras na! Oras na ipadalay mo storya sa magpakailanman kag maala-ala mo kaya? Ang sigurado laban-laban. Pamantay ka kutsokotsoy mo, bra!